Það er þá komið að síðasta ræðumanni dagsins. Það Svandís Svavarsdóttir, heilbrigðisráðherra. Velkomin. Góði fundarmenn og konur. Ég vil nú byrja því að þakka fyrir þetta tilefni. Þetta náttúrulega alveg einstaklega vel til fundið að kalla saman þetta afl sem hér inni, þá þekkingu og yfirsýn og reynslu sem hér Mér langar að leiða mitt tal aðeins út frá því verkefni sem ég með á mínu borði sem að að vera veita forustu heilbrigðisþjónustunni á Íslandi og þróun hennar. Það gerðist í fyrra að við samþykktum loksins þingsályktunartillögu heilbrigðisstefnu fyrir Ísland. Slík tillaga var ekki til, slík stefna var ekki fyrir hendi. Alþingi samþykkti hana mótatkvæðalaust með 45 atkvæðum sem að þóttu nokkur tíðindi vegna þess að henni ætlað að vera ekki stefnuplagg tiltekins ráðherra eða tiltekina ríkisstjórnar. Heldur einhvers konar grunnur sem við getum treyst að lifi af kostningar og sviftingar í samfélaginu. Af því að þannig umbúna þurfum við slíka grunnþjónustu sem heilbrigðiskerfið að við þurfum að færa í orð það sem í raun og veru inntak samfélagssáttmálans að því varðar heilbrigðismál. Það tókst og með breiðri samstöðu í þinginu og engri andstöðu að þá treysti ég því að þetta plagg sé þarna til að vera til þess að marka okkur leiðina til ársins 2030 í því hvernig við viljum sjá heilbrigðisþjónustuna þróast. Þar talað ýmsar ógnir sem að mannkynið stendur frammi fyrir í heilbrigðismálum. Þar til dæmis talað ofnotkun sýklalyfja og ónæmi sýkla gegn þessum lyfjum sem að sannarlega ein stærsta ógnin sem samfélag manna stendur frammi fyrir. Þar líka rætt langvinna sjúkdóma sem að stundum eru kallaðir lífstílssjúkdómar, hjarta- og æðasjúkdóma, krabbamein, lungnasjúkdóma, sykursýki og svo framvegis. Þeir sjúkdómar sem valda 70% dauðsfalla í heiminum á hverju ári. Þetta eru enn í dag raunverulegar ógnir sem að við að glíma í heilbrigðismálum okkar samfélags. En þegar við unnum að gera þessara heilbrigðisstefnu þá óraði engan fyrir því að svona stuttu síðar stæðum við frammi fyrir heimsfaraldri sem myndi fara eins og eldur í sinn allan heim með hörmulegum afleiðingum fyrir líf og heilsu milljóna manna auk þess að leggja efnahag margra þjóða í rúst með miklu alvarlegri hætti heldur nokkur hefur dregið upp hér þegar við að tala stöðuna á Íslandi og þær áskoranir sem við stöndum frammi fyrir. Það stendur ekkert í heilbrigðisstefnu það hvernig við mætum heimsfaraldri. En heldur svo sem ekki hvernig við mætum einstökum tegundum sjúkdóma. Heldur erum við að tala stefnu sem miðar að því almennt að styrkja heilbrigðiskerfið, efla forustuna í heilbrigðiskerfinu, skilgreina betur hver á að gera hvað í kerfinu, bæta mönnun, hugsa starfsumhverfið, auka virkni og ábyrgð notenda þjónustunar. Með öðrum orðum að gera heilbrigðiskerfið betur úr garði þannig að það geti, og nú kemur tilvitnun, mætt þeim áskorunum sem við blasa hverju sinni. Tilvitnun líkur, eins og stendur í heilbrigðisstefnu. Og lítur nú bara býsna sakleyslega útfanga til að maður stendur frammi fyrir heimsfaraldri. Öll þessi atriði hafa auðvitað reynst mjög þýðingamikil í baráttunni við COVID-veruna. Hvort sem að samhent forusta stjórnenda heilbrigðisstofnanna, vel skilgreint hlutverk stofnanna, vel menntað og öflugt starfsfólk, vel upplýstir notendur þjónustunar, sem að hefur hér verið vikið sérstaklega að í tengslum við reglulega fundi og samstarf almannavarna og heilbrigðis yfirvalda. Landsmenn allir sem að sýndu einstaka ábyrgðartilfinningu í raun og veru fylgdu þessum leiðbeiningum, vildu vera með, vildu snúa bökum saman, fylgdu leiðbeiningum almannavarna og þríeykisins góða, sem að miðlaði upplýsingum og svaraði spurningum fjölmiðla fagnaði ágreiningi, fagnaði efasemdum og lagði sig fram það að halda áfram að svara, halda áfram að velta upp spurningum og hlusta eftir mismunandi skoðunum.
fjölmiðlum sem að lögðu sig fram um það að miðla þessum upplýsingum öllum til almennings frá degi til dags. Og nú stöndum við hér og allt bendir til þess að okkur hafði tekist vel að komast í gegnum þessa fyrstu lotu. Verkfarakassin var víðtæk greining tilfella, bæði með og án einkenna, einangrun staðfestra tilvika, öflug smitrakning og sóttkví þeirra sem að kunna að hafa smitast. Ríflega 50% þeirra 1800 einstaklinga sem hafa greinst með COVID-19 hér á landi voru í sóttkví þegar það gerðist. Og það augljóst þar af að þar af leiðir að þessi aðferð var mjög öflug aðgerð til að stemma stigu við útbreiðslu faraldursins hér á landi og við þetta bættist þáttur almennings með ráleggingum handþvott og spritun og 2 metra regluna og allt þetta sem við þekkjum. Á tímamótum eins og þessum erum við auðvitað að horfa fram á veginn, við líka aðeins að horfa öxl, við erum að við fáum örlítið andrúm núna til þess að horfa öxl og í umræðinni þá hefur verið mikið gert að því að bera saman árangur mismunandi landa og sem kannski hluta til einhvers konar heilaleikfimi því að við vitum í raun og veru ekki fyrir en öll kurl eru komin til grafar hver var hinn raunverulegi árangur. En við vitum að okkur Íslendingum hefur tekist vel hingað til og við eigum að vera óhrætt við að fagna því. Við eigum alveg vera ánægð með það. En stundum fær maður á tilfinninguna að séum að ræða eitthvað skona kappleik þar sem að tölur einstakra landa eru borna saman og út frá þeim lagt mat á það hvaða aðferð sé best til þess að vinna bug á veirunni. Mín skoðun svo, ég held að sé mikilvægt að segja það á þessum tímamótum, að við verðum að vera mjög varkár varðandi samanburð af þessu tagi. Það eru margvíslegir þættir sem geta verið þess valdandi að tölurnar eru mjög breytilegar á milli landa. Til dæmis eru lönd sem eru þannig samsett eða þannig samfélög að það er stórt hlutfall eldri borgara í viðkomandi samfélagi. Þau samfélög eru í meiri hættu. Á Ítalíu er hlutfall eldri borgara ríflega 30% meira heldur en til að mynda í Noregi. Og þetta hefur auðvitað áhrif það. Þéttbýli löndir í meiri vanda en strjálbýli lönd, til dæmis eru íbúar Belgíu 20 sinnum fleiri á hver kilometri enn í Finnlandi. Þetta hefur áhrif. Fjöldi þeirra sem býr undir sama þaki hefur áhrif, eins og fátækt og félagsleg vandamál þjóða. Ítalía hefur helmingi stærri hluta þjóðarinnar sem lifir undir fátæktarmörkum heldur enn í Danmörku. Það er líka breyta sem skiptir þarna máli. Venjulegir áhættu þættir heilsu eða áhrif þættir eins og reykingar, offita, lúnasjúkdómar og svo framvegis skipta trúlega líka máli. Á öllum þessum sviðum tilheyrum við Íslendingar löndum með tiltölulega fáa áhættu þætti. Auk þess erum við eyja út í miðju Atlantshafi það hefur verið fjallað. Með takmarkaða samgöngur eins og sem gerir það verkum Íslendingar eru ekki að ferðast erlendis með hættu á því að bera með sér smit heim eins og gerðist í upphafi faraldursins. Og þess vegna er samanburður milli landa kannski ekki mikilvægastur einmitt núna. Og erfitt að á þessu stigi að segja til þá nákvæmlega hvað aðferðafræði réttust og best. Við vitum hvað best fyrir okkur og við eigum að halda áfram að hugsa það þannig. Nú býður okkur óvissa eins og hér hefur verið reifuð. Mun veiran hverfa, ég alltaf að reyna að fá Þórald til að segja mig það og hún sé að hverfa. Hann segir alltaf, það ómögulegt að segja, ég meina það dæmið það að veirur hafa gert það. Kemur annar faraldur í kjölfar þess fyrsta, það sem stór hluti heimsbyggðarinn eru trúlega ennþá bara mjög næmur fyrir veirunni, eða kannski veiran bara komin til þess að vera, til þess að vera bara partur af okkar lífi og af okkar daglega lífi, þurfum við bara að gíra niður einhvern veginn hugsunina um hagkerfin og svo framvegis. Það eitthvað sem að við þurfum líka horfa til að geta verið partur af veruleikanum, að við séum ekki að fara inn í eitthvað og svo út úr því. Munum við geta horfið tilbaka til þess líf sem við áttum áður en faraldurinn kom, eða munum við þurfa að aðlaga okkar lífstíl að öllu leiti að nýjum veruleika? Munum við fá bóluefni, mun það dragast á langinn, munum við fá líf, þetta hefur verið rætt. Þetta er allt spurningar sem að enginn mun leiði ljósnum að tíminn, þar að segja svörin og það þess vegna eðlilegast að við höfum það að leiðarljósi númer 1 og 3 að fara með gát. Það eiginlega einu sem getur gert.
Öllum ljóst að við getum ekki einangra okkur frá umheiminum. Íslendingar munu vilja fara utan og ferðamenn munu vilja sækja okkur heim. Allt býður það heim ákveðinni hættu hvað varðar smitsjúkdómana. Við höfum aflað okkar mikilla reynslu á undanförnum mánuðum. Við þurfum að notfæra okkur þann lærdóm auk þess sem við verðum að halda áfram að læra af reynslunni, að læra með því að gera, að halda reynslunni til haga og læra að því, gera mögulega öðruvísi í næstu skrefum heldur en við gerðum áður þegar við vissum ekki eins mikið. Ég nefni til að mynda heimsóknabann á hjúkrunarheimilum. Ég nefni til að mynda takmarkanir á skólahaldi og því hvernig börn koma saman eins og hér hefur aðeins við komið inn á. Nú vitum við meira, kannski myndum við nálgast öðruvísi. Skólar voru að vísu í gangi á Íslandi með takmörkunum sem var ekki reglan í heiminum, heldur var skólum yfirleitt lokað. Þannig við fórum í raun og veru varfærna leið en kannski getum við gert það með ennþá meira afgerandi hætti við stæðum í sömu sporum. En óháð öllum þessum greiningum og hugmyndum og vangaveltum og endurmati, þá það þannig að öflugreining, smitrakning, einangrun og sóttkví Hefðbundar aðgerðu eins og hreinlæti, tillitsemi umgengni við annað fólk verður alltaf númer 1, 2 og 3. Það verða alltaf stærstu aðgerðar. Að við höldum því til haga hvert fyrir sig að þetta leiðin til að verjast. Við þurfum auðvitað líka að halda því til haga hvernig við vendum áhættuhópa án þess að ganga of harkalega gegn í raun og veru daglegu lífi þeirra hópa, hvort sem eru íbúar á öldrunarstofnunum, hjúkrunarheimilum, sambílum með öðrum slíkum svæðum. Við erum alls ekki búin að meta í raun og veru áhrifin sem að við sem samfélag þurfum að horfast í augu við og skoða þegar þessi tími að baki. Varðandi áhrifin á aðra heilsufasthætti eins og til að mynda geðheilsu og geðheilbrigði. Kannski það bylgja númer 2. Að takast á við áskoranir sem að lúta að lýðheilsu og geðheilbrigði. Kannski það mikilvægast að bylgja nr. 2 akkurat núna. Það eru stór inngrip að meina fólki að umgangast ástvini sína. Eða vini. En við þurfum auðvitað sjá til þess, til viðbótar við það að skoða þetta allt saman, að passa upp á það að við höfum nægilega hlýðabúnað fyrir starfsfólk. Við þurfum að hafa vakandi auga fyrir nýjungum í meðferð. Við þurfum að tryggja okkur aðganga bóluefni komið til þess þegar það orðið örugt og árangursríkt. Við verðum að hafa náin samskipti við nágrannalöndin, vísindasamfélagið. Við þurfum að njóta leiðsagnar alþjóða heilbrigðismálastofnunarinnar sem að aldrei hefur verið mikilvægari heldur en á tímum sem þessum. Þetta allt staðreyndir en spurningin hangir í loftinu. Hvernig mun svo framtíðin líta út? Hvað að fara að koma? Við getum sagt að það sé svona meðaltalið af því sem fólk segir hér sem að hefur meiri vita á smitsjúkdómum heldur en ég að veiran muni skjóta upp kollinum á næstu mánuðum og í versta falli muni vera hægt að búast í nýri bylgju. Að minnsta kosti í löndunum í kringum okkur næsta vetur. Ef þetta rétt, þá verðum við bæði að bregðast við en líka á einhvern hátt að reyna að halda samfélaginu gangandi eins mikið og við getum með þessum nýja samfélis aðila. Halda áfram að nota þær aðferði sem við höfum lært að nota í verkfæra geymslunni. Við höfum séð hvernig þær hafa gagnast okkur þessar sömu aðferðir við að halda influensu eða nóróveiru í skefjum, sýkingum sem að herja á landsmenn innan og utan heilbrigðisstofnun og kosta fjölda Íslendinga lífið á hverju ári. Við verðum að sjá til þess að við getum veitt venjulega og nauðsynlega heilbrigðisþjónustu leið og við getum séð sjúklinga með smitsjúkdóma. Við verðum að beita þeir verkfærum sem við höfum til þess að hvorki heilbrigðiskerfið eða atvinnulífið fari á hliðina ef ný COVID-tilfelli skjótt upp kollinum. Er það hægt? Já, ég held að það sé hægt. Er það áskorun? Já, það það og það gríðarlega krefjandi. Það mjög margt sem þarf að gera til þess að þetta gangi eftir. Ég byrjaði áðan þetta ávarp með því að tala heilbrigðisstefnu og mikilvægi hennar en engin stefna höggvin í stein og það þarf alltaf að hafa vakandi auga fyrir öllum breytingum í umhverfinu og þessi heimsvaraldur hefur fært okkur heim sanninn á mikilvægi þess að meta og endurmeta
á örstuttum tíma þá tókst okkur að aðlaga heilbrigðiskerfið okkar að nýjum veruleika. Heilsugæslan aðlagaði sína starfsemi að þörfa og greina COVID-sjúklinga og samtímis sjáum aðra aðkallandi þjónustu með nýjum leiðum. Landspítali og SAK opnuðu göngudeldi fyrir COVID-sjúklinga sem stórlega minkaði þörf á innlögnum og gjörgæslurými og möguleikar á sinna veikustu sjúklingunum meir en tvöfaldaðist á örfáum dögum. Allt þetta dæmi sveigjanleika, fagmennsku, afl og hugmynda auki heilbrigðisstarfsfólks á Íslandi. Eiginleikar sem að engin stefna tryggir. Það alveg sama hvað stjórnvöld segja og hvað alþingi ákveður. Þetta snýst öfluga mönnun og traustan og mikinn mannauð. Nú gildir að við drögum lærdóm að því sem vel hefur verið gert því að margt á við meðferð og ummönnun annara sjúkdóma og þeirri ógn sem okkar stafar að lífstílstengdum sjúkdóma og vaxandi sýklalyfjaónæmi. Það eru verkefni sem fara ekki frá okkur. Geðheilsan verður að vera í brennidepli. Við þurfum að leggja áherslu á heildræna sín á heilsu. Að heilsa ekki afmarkað skilgreint verkefni sem snýst einn tiltekin sjúkdóm. Heldur snýst hún heildarsýn á bæði líkamlega heilsu og geðheilbrigði. Þessu þurfum við að halda til haga í gegnum ekki bara heilbrigðiskerfið okkar, heldur samfélagið okkar. Nú eru flest lönd að undirbúa sig fyrir að aflétta boðum og bönnum sem hafa tekið gildi í COVID-19 faraldrinum. Við erum komin tiltölulega langt hér á Íslandi. Það sem mest vefst fyrir stjórnvöldum þeirra landa sem að grípu til þess að loka landamærum, það að opna þau aftur. Og það var mér sérstakur lærdómur að átta með því að það auðveldara í einhverjum skilningi að skerða réttindi fólks heldur en gefa aftur tilbaka. Það var svo furðuleg tilfinning þegar að við skrifuðum undir fyrsta samkomubanni að það var ákveðin léttir í samfélaginu. Vegna þess að okkar góða teimi hafði í raun og veru með löngum undirbúningi sagt frá því hvað staðið til og þetta yrðu að gera. En þegar síðan komið að því að slaka á þessu, þá greinur okkur á það hvernig best að gera. Sóttvarnalögin okkar góðu sem að segja að sóttvarnalæknir á að leiðbeina heilbrigðisráðherra sóttvarnir segir til alls konar úrræði sem að ráðherrann getur gripið til, hvort sem lokun á landamærum eða sóttkví eða samkomubanni eða hvað það en segir ekkert hvernig á að taka þetta af. Við eigum engar handbækur það. Við eigum engar handbækur það frekar en annað sem lítur að því að takast á við þennan faraldur og þessa tegund faraldurs. Landið okkar lokaðist nánast vegna stöðunar á flugi en hvernig við opnum landamærin á ný er í raun og veru þessi áskorunum það að koma í veg fyrir það eins og hægt að ný smit berist til landsins. Það eru margir valkostir fyrir hendi og yfir þá hefur verið farið hér. Og ekkert land hefur endanlegt svarið þessum spurningum. Það ekkert samfélag sem segir bara svona og gerir þetta og allir segir bara já, þannig það. Hvert einasta samfélag verður að finna sína eigin leið út frá sínum forsendum, sínum efnahag, sínum landfræðilegu forsendum og sínum samfélagum. En vonandi getum við dregið sameiginlega lærdóm af því hvað við höfum gert hingað til. Við stöndum núna fram með því að taka ákvörunum framhaldið og hér eftir sem hingað til verður lögð áhersla það fyrst og fremst að varðveita heilsu og líf landsmanna, það er okkar markmið númer eitt. Og mér langar hér að lokum að þakka öllum sem hafa lagt hönd á pló hingað til og það yrðu of langt mála að telja upp alla, ég held að hver einasti einstaklingur á Íslandi hafi lagt sitt að mörku með því að gjörbreyta sínu daglega lífi. Ég myndi gjarnan vilja þakka sérstaklega foreldrum ADHD barna af því ég held að það fólk hafi sérstaklega lagt mikið á sig í gegnum þetta. En ég vil sérstaklega samt þakka öllum þeim sem að stóðu í framlínunni við sýnatökur, við greiningu, við ummönnun sjúklinga og stofnuðu þar með eigin lífi og heilsu í hættu. Ég vil þakka sérstaklega fyrir það. Og þá vil ég þakka þeim sem áttu frumkvæðið að þessu málþingi hér. Það ómetanlegt á þessum tímapunkti að fara yfir reynsluna og taka hana saman á þessum fyrsta kafla og síðan meta hvað við tökum með okkur inn í næstu skref. Okkur gekk vel af því að við höfðum vit á því og bárum gæfi til þess að tala saman. Höldum því áfram. Það alltaf réttasta leiðin að tala saman og þegar að
greinar og faghópar koma saman, þá verður til eitthvað nýtt. Hér eru við að tala saman fólk úr heilbrigðis geiranum og fólk úr hagfræði geiranum og það alltaf rétta leiðin. Já, þá verða bestu niðurstöðna til. Við þurfum líka að hafa úttald í það að skiptum skoðun, hafa efasemdir, gagnvart ákvörðunum, endurmeta þær og sérstaklega þegar við höfum enga handbók það hvernig við höfum að gera þetta. En mikilvægast og dýrmætast af öllu kannski sem að við erum með í höndunum akkurat núna þetta traust sem í samfélaginu. Traustið sem í samfélaginu og það það sem að við þurfum að halda til haga áfram, fagna efasemdum og vangaveltum og muna það að við byggjum alltaf okkar bestu ákvarðanir á trausti og þekkingu. Takk. Næstu þakkir, Svandís. Við erum nokkurn veginn búið með þann tíma sem okkur var úthlutað, en ég vil samt gefa ykkur kost á að koma með spurningar eða vangaveltur ef einhverjar eru. Inga, gerðu svo vel. Já, mér langar bara til að þakka aftur fyrir þetta góða málþing og þakka þér, Svandís, fyrir góðan skilning á heilbrigðisvísinda starfsfólki og heilbrigðisþjónustunni. Og af því að nú fórseti heilbrigðisvísindasviðs Háskóla Íslands, þá langar mér líka til að undirstrika menntunina. Menntunin í raun og veru býr til hugafarið, sýnina og við erum alltaf að vera þjálfaðri að vinna í teimum og vinna nálægt hvort öðru og það bara það. Eina sem vantar, Svandís. Takk innilega fyrir. Arna, gjör svo vel. Skal reyna að hafa hana mjög stutta. En kjærlega fyrir og einmitt eins og þú varst að segja, þá svo gríðilega áhugavert þetta samtal núna milli efnahags og heilbrigðis sjónarmiða og þetta tengist náttúrulega mjög mikið eins og við vitum öll. En mér langaði bara svo að fá sko miða við þetta sem að hér hefur komið fram að þetta verður, svona ef það verður farið út í stóra skimun, þá verður gríðilegt álag heilbrigðiskerfið versus það að við búumst ekki við svo mörgum ferðamönnum. Sko, hvað þitt mat og hvað sjónarmið ráða þarna fyrir sko, heilbrigðiskerfið? Þetta verður mikið álag og allt heilbrigðisstarfsfólk sem undir gríðarlegu álagi fyrir og þar sitt sumarfrí. Bara hvernig maður tekur svona ákvörðun þar sem þessi sjónarmið takast á og ég í alvöru áhugasömmu með þetta. Og einnig hversu raunhaft að þetta verði allt komið í eitthvað kerfi 15. júní? Já, ég ætla aðeins að byrja því að bregðast við ábendingunum menntunina vegna þess að og segja bara frá því að því að ég var að segja hér áðan frá heilbrigðisstefnunni sem að var til upp úr heilbrigðisþingi og á síðasta heilbrigðisþingi var fjölluðum við síðan gildi og forgangsröðun í heilbrigðisþjónustu sem að núna þingsályktun sem fyrir þinginu. Í haust mun heilbrigðisþingið fjalla mönnun og menntun. Þannig að það verður algjörlega í brennidepli núna og ég með töluvert af efni sem að að koma út frá starfshópum, bæði sem að lítur að mönnun hjúkrunarfræðinga og framhaldsmenntun þeirra, menntun sjúkraliða, lækna, þannig að það komið töluverðu grunnur til að vinna á. Varðandi þessa spurningu sem náttúrulega algjörlega stóra spurningin, hvernig í ósköpunum á maður að fara því að vega og meta þessa hagsmuni sem þarna undir og þarna erum við ekki einu sinni að tala sko hinna hagrænu hagsmuni, heldur í raun og veru bara annars vegar þessi sjónarmið sem lúta að skimun við landamæri og hins vegar það mögulega álag sem það verður á heilbrigðiskerfið. Þá því til að svara í fyrsta lagi og einfaldasta svari mitt sem heilbrigðisráðherra að sóttvarnalæknir ráðleggur mér þetta og ég segi bara þetta frábær hugmyndtegur en það auðvitað ekki alveg þannig af því að ég ber auðvitað stjórnsýslu ábyrgð á ákvörðunni og það verður ekkert af mér tekið. Að þá í raun og veru verðum að bara vega og meta alla þessa þætti sem að þarna er undir. Ég fekk áhættumat frá öllum þessum stofnunum, bæði Landspítala náttúrulega og síðan Sjúkrahúsinu Akureyri og fleiri. Og það eru allar þessar stofnunir sammála að þetta sé gerlegt.
Það eru líka mjög mörg atrið sem koma þarna inn, meðal annars þessi sem þú ert að nefna, varðandi áskoranir í sumar sem lúta að mönnun og svo framvegis, sem að yrði þá að koma til móts við með sértækum hætti ef að illa færi. Matið var samt sem áður alltaf þannig hjá forstjórum þessara stofnana að þetta væri gerlegt. Mér hins vegar algjörlega ljóst að við erum með gríðarlega öflugt kerfi sem mjög vel mannað en það líka mjög viðkvæmt. Vegna þess hvað við erum fá og ef við ættum bara að telja til dæmis hvað eru margir smitsjóttumalæknar til og ef að tveir þeirra vektust og fjóri fari sóttkví. Skiljiði, ég meina þetta bara þannig samfélag að við erum alltaf að tala innan við tíu. Þannig að það í raun og veru mjög viðkvæmt þó að það sé öflugt. Og við þurfum að vera sem stjórnvöld alltaf meðvituð það. Ég hins vegar samfærist það eftir að fengi minnisblað frá sóttvarnalækni að þetta væri besta leið að fara þessa leið, gera það með varfærnum hætti. Sjálf vildi ég leggja mjög mikla áherslu á það að við myndum meta og endurmeta þessa ákvörðun með reglubundnum hætti með opin augum fyrir því að við kynnum að skiptum skoðum. Það var ein loka fyrirspurn sem ég ætla að leifa þrátt fyrir að við séum komin aðeins fram yfir ef hún verður stutt. Fyrirspurn, þetta pínur svona best service-ra komment sko hérna frá mér. En hérna, það eru svona margir að tala þessa skimun og ég ætla ekki að hafa skoðun á henni eða neitt svoleiðis. En hérna, eins og að veirudeild Landspítalans þurfa að gera þetta allt. Sko, PCR eldgömul tækni og það þarf ekki doktor í veirufræði til að gera PCR. En ég held að við getum alveg gætum alveg gert hann í Keflavík sko sett upp lab þar sko og þjálfa fólk. Ég ætla ekki að kommentera þetta. takk fyrir. Annars bara vil ég að lokum bara þakka fyrir einstaklega gott málþing upplýsandi og menntandi fyrir mig. Takk. Takk fyrir. Og að svo mæltu vil ég slíta þessu málþingi. Ég vil þakka öllum frummælendum og ráðherra og rektor sérstaklega fyrir að heyra okkur með nærveru sinni og þeim sem að önnuðust skipulagið, samskiptasvið háskólans og ykkur sem hafið setið hér og fylgst með og glætt þessa umræði lífi með góðum skarplegum athugasemdum og sérstaklega þakkir til allra sem að fylgst með á netinu.